добър ден, де ще дойдете въобще на епизод на моят канал. Днес как играме Skywars, с мен овде, трайче 52. Кажи нещо, бе. Нищо. Нещо, не нищо. Нещо. Ей, почна мапата. Кой има? Много ми лага, леле. Тебе те лага или мене много ми лага? Или до сервер? Трайче? На мене лаги и то много. Епа до серверата шо? Ти чико, декой що ли? Да. Полека да не ме отепиш. Ти шо дек тука шо? Дека си. Я сутпах. Сука! Суки! О май, я сумре. Ай нова игра. Еве на дечки во нова рунда. Тоа не си ти. На каков остров си? От сент или от земя? От земя. Ай види десно от тебе, дали съм аз? Или лево? Няма никой. Окей. Ке се найдеме на средината. О май, охо. Види колко ови е. Дърва си изтруши. И ме мава бе, кой е той? Е май. Некой снима за YouTube? Не. Да. И нямам, как ще знаете дечки, трайче пейс 2 нема... Снимам бе. Познам да. Епа, знай му ти не имаш ти. Имам клиент. Знай му ти не имаш, имам клиент, отимаш хозун и аз падна. Айде. Ям клиент за вижте то, айде одим на трайче 52, той е овдъка. Го, и види ги бе, и паметни. Ей, шо правиш бе? А, добър? Е, види го бе, види го. Е, взема кучето. Манго, е, ова е тоа, манго. Мангомания. Мангомания, И кой е победник от трайче 52 дечки? Той победи. Се гледаме ние во следната рунда. Мочко един. Еве на дечки на нова мапа Skyblock Wars. Па на истата. И аз пак во иста мапа, па немам... Сорт, да, сорт. И сега, ако ме погоди някой, толкова. Айде, не сега, добро. Еден ме маваше, но се заеда. Ютубер един, кой е тоа ютубер един? Я съм. Как се пише? А, аз съм Шуки, аз се барам, не можем се наедна. Е, бе, кем в таз. Е, ако си на средината и аз доагим, да знаеш. Ока, сега оди. Колко дърва ми трябва за да средина, бе, леле. Аз съм веке тук. Е, остай един меч. Чеки ма там. Аз имам. Шо? Айронекс. Пази се бриджа още една натам. Трайче, бържи си армор. Двайца се бриджат. Ке направя тука. Еви и аз си взема фекс. Зарем нигде нема облека, бе, еви облек.
Отдолу видов еден. Не те убия. Не, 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 не. Сите сакат се бриш. Ей, сега кой има на моят остров, окей? Не, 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 а не ще тук. Iron Sword, добро. 12 Golden Apple, колко имаш? Нула! Ела, ела, ела. Леже, гледай. 1, 2, 3, 4, 5. Доста си. И гледай некой да не се брижа. Пази там до тебе има един. А добро, си отидел, си отидел. Ей, яй го, бе. Леле, обаче нямам блока. Има в честовто. Сега ако паднам... Ама имам вода... А, има вода на най... Един си отида, ди... Ела, ела, има тим, трайче. Опа, фак. Кьо ли ме, ай? Чек. Ей! Го видя? Кой читер? Леле, кой читер? Одим, одим, одим! Одим, бе! Е, майка им нивна. Нивки ги жалам. И на 3-4 се мамам. Опа! Еве на дечки, пак на средина. Само да найдем то последният. О, майко. Сигурно е там. Ааа, види го, бе, брат! Види го бе, брат бе, той бил паметен. Ай, чувай се по мен, ке ме скине. Слушаш? Дай да. Ай, оди, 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 оди. Оди, ай. Оди му ти. Не ми са фури, ти на мене тука, ма разбрали, бе? Хайде, ела на среди. Ей! Пичко. Мъчко е на... Ще заборави, извини. Ай, още една. Еве на дечки, во нова рунда. Во нова мапа по име Desert Castles. Како што гледате? Снимаш? Не, да. Да, да, не, да. Да, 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 не. Да! Играта почна за 4-2-1. Почна играта. Читерче. Я? Я с читер. Не, не я да гомна. Не я да гомна. Я с читер ти... Чекай, ке ме лагаме до сати. Дечки, значи да знаете нова мапа секога шоуде, кога ке дойдете. Каде бе тоа? О май, о, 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 о май. Ах не, ти я кажах, ах не, ти я кажах. Нигде, ако не дойдете, тоа ще. Не бе, треба некъде да има. Сега ако ми се бриджа некои гото. Еве дечки овде. Трябва да има чест. Каде има чест? Читърче дано. Еве еден чест. Еве. Да се бриджам, аз имам добри работи и се бриджам на кай средина. И на кай средина. И на кай средина. И на кай средина. И каде излезот? Излезот. Два в еден. Уху! Еден в еден, бе, не, лажи. Ей, гледай мапата. Ту-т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 у-
18-ти пат вместо паям, леле, ке го убям. Ке те отепат. И Diamond Sword, види го бе, баба му да я напуча. Бе, да. Ай бе, баба ти да я напуча. О, енчика. Е, дойди, ме гледаш ли? Умрех. Види го, и аз. Ай, goodbye, дечки, се гледам в следната рунда, айде чао. Еве не, дечки, во нова мапа. Како ще гледате, аз си вземам кит Бучер. Бачер, няма връзка. Още 15 секунди, още 20 секунди. Още 2 секунди, още 1 секунда, още почна играта, още. Още да най-деме често ще ке биде добро, още ако... Няма това често, е нубац! Не знам. Няма често. Само няма им. Еве на дечки на нова мапа. И кой ги си... Къде е център бе, баба? Ева ми бе, читърче. Кой бе, аз? Не. Е, един събридже. Е. Ай, то бе. Айде, идеме на кай, на кай трайче. Ева, на пак е бе, ева. Ева, нищо не ти правам. На мене? Не бе, наво тука. Има тука едни двойца, шо много сакат да им одам да им скинам главата. Хей, ято е, суки! Дек се? Дек се? Не мога да ти кам. Вие са геймер 1 и геймер 2. Ей, трябваше пейс 2. Ай, види на центърът са ми, кажи ми. Излези там. Дек си, бе, леле, ке ме убият. Кач се горе на кукичката, кач се горе. Не мога, нямам дърва. Дали си овой ти или не си? Ай, погледни дали. А, еве го, трябваше пейс 2. Ке ти направим мост с... Ой, ке ти направим... Ке ме убият, ай. Я те гледам на тебе. Или ке изиграме още една, ай, още една, добър ще. Еве на дечки на нова мапа, блин. И пази, и пази на тия доли шоса. TNT пази. Има, знам. Да. Затова си замах един кит с копаш. И аз си замах. Плюс. Само слушалките да си ги... Ма какви слушалки? Айде. Лейши, бъм, лейши. Лейши, читърчиня. Тумбър. Колко голден ейпл ги? Мали. Аз бача фул по 4. Да беше още по 4. Имам. Да беше още по 4. Ай погледни угол да не е случайно нещо друго да не е по 4. Леле, кьоде ме со Ендер Перл. Не, то. Кой баг, ей? Кой баг, ти се верували, ей? Значи, кой баг, мали? Уф, кой го виде, ова го виде. Кой баг, значи? За малко и судбината ми се пишеш. Сега одим на друг. Ако найдем друг. Еве, там е. Аз тук, обаче, никой не гледам.
Знаеш ли ти тая работа? Знаеш ли ти от аз паднах и от ике заиграем още една? Еве не дечки на истата мапа от преги Cluster Wars. Ей, не си овде, не си бе. Како сте ти не си овде? Е, глупост. Трябваше да си взем кит со секера. То бе. И си вземаш кит со секера. Ту-ду-тун-ту, шуки тим. Но тим, но, но, рони тим, но, но, но. Зато што ти си... Пичка. Скелебой, Руни, Пьюдипай, Педеро дели лароли. Педеро дара лара лори мари моли. Е, Пьюдипай, ме... Много обожавам кога играм со Пьюдипай. Е, евете, евете, евете. Ай полени назад. Евете, бе. Ще опознав скинот, бе. На другиот сме, на другиот остров от тебе. Е, почни игрото, добро. Тун-тун-тун-тун-тун. Маки имам аз и доволно работи. Първо ќе почнем со крафтинг тейбл. Јас имам веќе. И јас. Одам директно на дека, на кај средината. На кај средина, Ако може да втаса, оди и ти на кај средина, Не, тове, тове, тово! Каде си, Срцка? Не, зашто сега барам аз белята? Наместо да си поставаме така едно блокче. И да почнем да се брижам на кај другите ютубери. Види го, со гола рака ќе ме убие! И со гола рака ме убие, види го! Леле! Ебе кила, ура! Трајче PS2, ово е ли си ти, педер? Оди во свети се, знаеш за кој? Сега ќе ти кажам. Да ме осветиш за Олаф 211 да губиш. Олаф 211 да го скршиш, разбра? Добро. Сега ќе ти кажам кај е Олаф 211. Олаф 211, мајка му да се... Со юзернейм се ти мах да ви се сневери пичките. Да им се намочуме и пичките. А и сега иде на средината, майка. Шо ма зееш? А, умрей ти, ай, на нова мапа. Ан до средината сум, парарарарам, таман до средината сум. Еве не, дечки, на нова мапа, пирамид се вика, одам јас до веце. Ќе ми даја. Добре. Ето, ман на време. Че е во, бе? Добро. Капичка имам јас, капичка. Капичка имам јас. И тоа голема капичка. Капичка, голема капичка имам. Шарпнес? Не, тоа е појако. Опа, бато! Опа, бато, ако ме погони некој, бато. Има да настрои. Не, има ли бел? Еве ме во средина, првиот чест, добри работи. Вториот чест, уште по-добри работи.
Третия чест няма ни да го отворам. Или може и да. И пази ти да некой. Ой, той майко, гледам трайче 52 умре. И пази от зъдима! Бе, добро. От зъдима бе. Не, не, не. Къде е тоя селя? На средина е? Да. Къде точно? Лево надесно. Налево надесно го гледам доле. И Iron Sword. Удри го, удри го, удри го, удри го, скини го, скини го, скини го, шо? Шо, шо, как имаш? Още некой? Я съм басана! Пази, пази! Ко виде? Ух, да. Пази до сгоре! До сгоре! Good game. Good game will play. И той това дечки за ова е... А, не, баш тото. Еден е дечки во нова мапа. И дечки, заборави да кажам, ова е специал за 450 субскрайбери. 450, да. И кит, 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 китка за мирисане, китка. Кит, кит, кит. Трайче, ай найдеме, затоа што јас ќе насредам помеѓу овие тука сите селјаци. Јао, како се зајбав. О мај гад, о мај гад, о мај гад, сега ќе те гледаме тебе. Аха, одиме во нова рунда, дечки. Еве дечки, играта почнаме на мапата Skyshaft, се налагаме Skyshaft, Skyshaft. Кој сака, кој сака кака? Кој кака сака? Кој како сака? Кој кака сака? Така сака, кака сака, мака. О, чест. Не, не го видов. О, добра чест. За тебе. Ани ме да скинеме некој со мојата базука. Опа. Моята базука. Яо, мириснах некой дека дой. Мирисна? Види, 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 види. Ей, майк. Е, тук сме. Ей, ма гледаш? Не, да. Е, ай, скач са горе. Марш, ма, марш, ма, марш, ма. Да не е тази скина? Мен ли да му скинат, бе? Мен ли да бе? Кој е во? Кој е во? Кој е во? Види го! Да му освети, знаеш кој има скина? Да му осветиш од... Рейк 07. Ай, на мен му те пасу, блок! Арно да јас излезе, хај. Влези во... И тоа е тоа, дечки. И еве на нова мапа, дечки, со ска... С Клуселшафт. Клуселшафт. Клустер Варс. Не Клюшелшафт. Опа. Не треба да дадам на скена и на некој да му го скршам газот. Ајде брат, колека ног, за друг пат да знаеш да ми бидеш добар и поздравен за цел живот. И за колку ќе пане, леле, шифт задржа. А, ти им сакаш, ти им? Не бива ти. А, от не ми дава да ја поставам. Види го! А майка ти на таквата. Каде е тоа гомно, каде? Јас сум сега сам, знаеш. Види го ова го. Ама јас имам блокови, немаш само ти. Ако ти се качам две звезди ќе ги изброиш. Шо се мислиш ти, некој јак?
Ей, бати, кой е четирана, педерана, изкурвана, недокурвана? Я ме та шляпно ме не шамар, а? Е, читър! Ано ли аз па го убив? Е, она трия с двойката! Абе, играм! И с ним! Почи ги сега една минута. Бачи, не умре. И аз не умре. Йо, айде по-бързо на десетката, айде! Как да думам кой играм? Още 6 души сме. Фак. И аз към една да зиграм. Оди да? Никой не ти брани. Никой не ти брани. Ей, изпаднах. Сега, тук ако падна, трябва да съм... Таков към ще не трябва. Да, и трябва да си взем блок. Ей, да няма тук тим някой. Троица тим! Троица тим! Ей, ей, брат. Само гомна да не ядеш. Троица тим! Защо умре? Защо умре, трайче? Защо? Отива скапам да курва мълта, па! Юзернейм на майка ти таквото. Таква. Троица ти, ей! Еми сега. Ай, аз, Диен за менеш. Еми сега, кога си читър. Що не ти правам? Мам ти да, ема. Ай, дечки, се лявам в нова рунда. И паркур. Трайче, види, леле, кога случайно. Сега слагах на Наки да дойдам да те тепам тебе, знаеш? Но сега ке одиме на овой тука Сахартар, зато што е он много мутов и сега ке му ги скинеме таквите. Доближи микрофон. Добро. Айде. Трето дърво. Четвърто дърво. Пето дърво. Ой, говедото овде сака да се ближа до тебе, но аз ке му го прекръщам. Там има некој чест. Зато што чудати. Позади! Ти ли на мене бабти да се... Е, дай ми работки бе, айде! Шо работи, кога нямам нищо? Ни храна, няма храната са троши. Не, удрих тебе! Так няма да го... Айде. Ил сат, ил никат. Тим. Тим, айде. А, да дом там на бабти таквата. Айде, трайче, една ти блока. Домолу. Ел со мене. Само дай ме секирата. А, го убив. Бай, бай, много те сака. Се гледаме в наредниот живот. И аз, ти и още еден. Кой е той еден? Кето знаеме. Скоро. В най-бързо време. Сега само по мен доги и то е то. Ей! Ама ке те ракнам. Ке ти го разцепам газот. На колко сърца си?
На едно и пола. Да чукнем още еднъж. Ама няма чукна, бе. Не се лигави, аз не можем. Поддържи си. Не можем да имаме аз супер моки кути тебе. Оставя се то често, амай се. Ай. Ама че тя ваша медна. Не че сплей, то. Нема нищо шо. Сега, дека е то говела? Морам да изда... А, я, окей. Не са лигави. Значи не е без лигавей. Во, тук си копе рудо. Дека е? Дека е? На кой остров? Но добро не... Ти се айдиш на дека него. На наки на дек ще одум? Я тука? Не! На другата страна. На тука? Не на наке, но че как на да ти... Лево, налево, налево, налево. На тука? Не там, на... Тука? Да, там. И там после ки свъртиш десно. И... Аз не съм семафор да свърт. Шо облека има? Не, десно, лево, лево, лево. На ваке, на дай шо одам, на тука? Да. Малейко срекичка. Некой снима за YouTube. Не. Ще вай толку. Ей, има време. Има време на за све. Пази, пази до сгоре ти е. Пази горе ти е. Пази горе ти е. Благодарам, трайче. Мам ти да. Еве на дечки на нова мапа по име Cluster Wars и додека снимам за специал за 450 субскрайбери, ово не е четвърти път, мислам. И втор път нещо се пагам с ово и там трайче, мислам дека е. Да, трайче 52 на Ист остров. Сега ќе му се ближаме на овој Алоне Бурак, нещо како Бурак пишува. Сега ќе ти кажа. Алоне Бурак. Земи кит бързо, мем. Леле, кой има тера таков кит, леле? Ай хакинг. Кой пишал ай хакинг? Толку ме бил английски, но няма връзка. Айде, бе, леле, кой ме тера, што е? А шо взема кит? Той е сум меч от кит. Еми сега, ако си пронуп, што да ти кажам? Айде, нуберчино, едно, скини го ти. Яс и он сметим, бе. Яс и он сметим, зарем не сватяш. Айде, оге. Е, ама да не ме убиеш. Не, ще те на тая. Леле, види го, види го, види го, види го. Пу, майка му, в дупето. Е, сега, ако не му се освети за мене, ке ти скинам... Чорапото. Чорапото. И еве не, дечки, на нова мапа по име Пирамид. Со мене овде е трайче 52. Не е овде баш. Но нема връзка. Я взема в кит. Опа, добро. Опа, още по-добро. Пирамид мап. И сега ке ме убият. Хей! Осикам дека некој ме мава со тие сноуболс. Само осикам некој... И дечки, како да знаете, јас немам
пикекс или сворд. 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 Види го, фасул. Е, мамица ти твой. Я ти шо, текстура користиш? Нямам аз текстура. Паднах, леле, колко глупо паднах, това да знаеш. Айде, дечки, ке го гледаме, трай, че, 50... И 5. 4. Шо бараш овде, ми можеш си одиш. От тука директ право на кай дом. Е, аби изкопи овде и директно си кай център. Не би не мога, директ. Тука! Тука ли мури? И защо ме излъжа? Трайче! Бу! Моля! Бу! Буди паметан. Буди како трайче. 52. 53, 54, 55, 56, 59. Нема ниче, на баче, колко съм яка. И сере му зна! Пази, иде един! Иде един! По име да му са Роналдо и майка му, да го тепиш Роналдо за то, що ке ти убивам тебе. Ме разбери ли бе? Пази, пази, от сгоре! Леле, трай, че те убия. Оди ме, дечки, вон нова мап. Айде, айде, дечки, оу! Добро беше ова, айде, оди погледни ме. Ова беше добро. Дечки, касно почнав да снимам, значи ки снимаме една-две. Skywars, у ствари. Како се викаше ова, бе, трайче? Survival Games. Survival Games. Аз си одам на центъра тубаво. Да не се замар... Е, види, значи ме, снемва я болката. Се с нея види. Аз съм по-бърз от теб, бе. И се закувах. Во някакво дърво или? В пеца се закувах. Кой го знае пеца? Никой. Ай, погледни, що да гледиш. Come in the middle. Ай, тепам, тепам, кай си, че да имам? Не, два TNT. Журка! И колко се бързи, журка. Журка! Пойма, палма дърна юрка. Бачи на един го банирали. Кути тебе. Come in the middle. Come in the middle. Come in the middle. Come in the middle. Още шесторица сме. Колко килове имаш направено? 297 ти. А, мисли се. 297 я. Дечки, точно ли е? Точно е, трайче. Верувай му. Лъжиш. Е, ай ако лъжам. Share screenshot. Yes. Ай погледни, трайче, уво. Толко е, точно е. Не, не видех, бе. Еме, на видео ти ке му оттепа.
Повели. Гледаш? Е, ама коче. Колко FPS има? F3? 297. Стоп share screen. Забрането ще... Ей, некой како да видя. Е, глупост. Сега как е седиме? Снимаш ли, бре? Некой снима за YouTube. Що чувакиш? Мастика. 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 Пия мастика. Не жвака. А я опет пиян. И не видим. И некой какво да ме теба. А я опет пиян. И не видим то. Айме, ще сега ги чекаме 15 минути ли бе? Па най бе. Три само сърци. 4,5. 5. 5,5. 6. Браво! 7. Еве на дечки во мапата Sky Grid Wars. Ако го изкараме тоа грид, ќе биде Sky Wars. И како што гледате, јас сум малку прои, затоа паднав. Не гледате, ќе гледате во иднина. Тадаратан, татан. Тадатаратан. Трајче 52 со мене. Поздрави се. Здраво. Дечки, ова може да биде последна игра за... Денес? Ова видео. Игра. Димитар Трајковски с онлайн. Биди си ти онлайн. Плюс снег. Нас, јас излегувам. Снег имам. Марш, гони ми се. Ушел ми. Снег имам и кочи како убиен. Гудбай. I am a good boy. You are a good boy. But јас паднах и умрех. But you are a good boy. Затоа сега ти влези и умри. Ајде ви ферме! Ќе те скинам. Само ако те фатам. А ја опет пијан. И не видим то. Пиан. Трајче 52 умре. No. Пу-пу-пу-пум. Дечки, тој нема чит како што гледате. Да. Ај уште еднаш да видат дечките дека ти немаш чит. Докажи се. Гледате дечки? Немам, не, не, и чи чи чи. Е, ако вземам и аз очи да играм, има да те сокинам како лилилилили. Каде си бе, леле бе, за тоа шо? Че еве не дечки во нова мапа, како што гледате. Играме на мапата Sky Shaft, кој како му одговара. Играта почнува за 15 секунди. За 20 секунди, се извинувам, за уште 20 секунди. За 15 секунди. И што сега што? И што? Играта почнува за 10 секунди, како што реков.
Играта почнува за 5 секунди, како што реков, 4, 3, 2, 1. Како што реков, играта почна, како што реков, за 20 секунди почнува играта. Како што реков, ова е много глупо нещо, за 15 секунди почнува играта. Леле, за 16, за 20 секунди почнува играта, за 15 секунди почнува играта. Еве сега почнува играта, за 10 секунди почнува играта, за 10 секунди. Айдо се не слигам. Играта почнува, дечки, за 5 секунди. Потоа 4, па 3, па 2, па 1. И там, пам, птам. За то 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 ра то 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 Ай, опет пиян. И не видим то. Са кога ќе имам некој, ќе запуцам па, па, шамари бокси. Све смашно. И се какви ствари. Еве еден чест. А не ме гледаш, а ти сум одоздоле. Е, чите рано една глупа. Играме, дечки, уште една мапа, затоа што ова овде чите рана педерана. На трајче PS2 и така му се игра. Дечки, значи линк од неговиот канал ќе имате во дескрипција. И тој има YouTube канал и тој снима со мене. Со мене. А му на водници? Ке снима со мене, нели? Нема. Зашо? Не знам ке. Значи, дечки, линк од неговиот канал нема да има во дескрипција. Или да има? Да не. Да има, ама ке сними со мене. Ај, ај, бифе. Знаеш дека единиот, са качува на таа кукичката. И како што гледате, дечки, ќе изиграме уште една рунда. Ама во дупка падна. Аааа, падна. Треба да имаш блокови ногу. Стек блокови имиш? Ше? Еден стек блока. Но. No. Е, тогаш пропаднаш. Треба да се бри, да одиш цик-цак, цик-цак до островот. И тим да им се снери путки едни. Тим се, види ги. Ханс Бот и Оптимус Бени. Е, го скина тој. А тим се. Сега тук ќе си стоа. Абе, оди, оди. Не бе, че и сърцинто да ми се напълнат. Колко имиш? 3-4. Зато што чуда ти разби. Цайки и найме ти една штака блока, бе, шо за тъмо? Трайче, како е? Укусно е. Ајде, брки ги тие. Дедедедедеден, оди, сокрши ги, сокрши ги ти, да ги направиш партали. Те погодя и те убия. А. И дечки, играме уште една и последна рунда. Че сега да видиме от тук кой ги... Еве не, дечки, во нова мапа по име Countries. Countries. Countries, фактички. Кој е ова country? Македонија во срцето. Снимиш ли ма, мори, мам? Шо направим, ма, мори, ба? Да, снимам. Е, гледам Италија, Данска, Швајцарска. Швајцарска, Данска, Италија и Швајцарска. Италија, Данска и Швајцарска. Италија, Данска и Швајцарска. Италија, Данска и Швајцарска. Ја спочнам да се бриđам кај средина. Само не ми кажува дека умре. Но јас ќе ти кажам дека умре. Јеј!
аз те лажам тебе. Е! Дали ме слушаш ти мене? Е! Трайче, доближи си го микрофонът. Ти се молам. И биди много паметен. Окей, Нига. Нига, я съм на средина. Дали ке сакаш да дойдеш до средината? Чакай да пишам тъпа. Дей не спиша пак, къде баба и наруча, къде я видя леопак. Йоп, в парк съм уявен, не може никой. Може и ме лажат никакъв едно на секой. Ой, бачи, ва камена лето! Да не може, да не може. Мале, да те отбият! Е, кой е брука? Мале. Мале и мен да ме убият, мале. Ме гледаш? Не. Си нугър, какво можеш да не го гледаш, шукалер? Двайца ти майка им вън бею. То, братко. Шо кой гледате така? Гомна само не. Дартуайни. Търтуайни. Критикал да видим, да ми отиваме. Снимам без лик. Шо, критикал! Хузу не имиш из Дерса. Хузу имам! Ни го дефинитира тоа. И шо са? И шо са му тъпа? И дешки тоа. Аз тук малко се изгубвам. Да се изгубиш в осекянята. Айде, майка. И то тъчки са лайк, ако ви се добър на лайк, шер, субскрайб, а не се гледам вълне редно. Не! Е, не отгубих и на едно сърце остана. Ело, трябваше. Дечки, то е тоа за ова епизода. Ако ви се допага лайк, шер и субскрайб, ние се гледам вълне редната. Поздрав! Саеш ли фул пачет, ма, бе? Пиши сапал!